que no viste en Nazaret, que seguro que lo sabes, de esa cuenta, que los siglos suma y sigue, Nazaret, suma y sigue y multiplica tu presencia en los marcos del ritual de la vida, esa vida de una isla que es tuya. Tú estás vivo, Señor, pues en tu vida se resumen muchos siglos de vivencia, las penurias de la fe, las promesas de los padres de familia, sus quejas, el agobio de una vida sin futuro, sin trabajo ni esperanza, amarga espera. Tú estás vivo en los niños que murieron sin nacer, sin sentir la piel de entera de los pechos de una madre traicionera. Tú estás vivo en el pobre abandonado, en la triste oscuridad de una cadena, y en la niña que se vende la carencia por ganarse un puñado o peseta. ¿Quién ha dicho que tú eres nazareno? Una simple y fiel imagen de madera. Seguro que lo vieron tu silueta caminando por las piedras cocioneras. Es seguro que lo vieron esa sombra que a la isla que estremece y pone en vela. Tú estás vivo, nazareno. Tú estás vivo en tu altar, entre mármoles, entre mármoles de cera. Y en la tarde oscura de ese brazo, que ese sí que está hecho de madera. Pero no, nazareno, por el que vive. Y es que en ti puso la vida la grandeza de un rosario de oraciones y promesas que iluminan en tus ojos vida nueva. Y es que todos te sentimos, Padre bueno, en el puro y dulce abrazo de un hermano, en el beso de una criatura cuando empieza a vivir, qué alegría, a vivir, a tu fiesta de nazareno, que no venga a contar de nazareno, que te haya dado su de la manera, porque un grito ganará esa poesía. Es el grito de la devoción sincera, es el grito de la fe más verdadera, es el grito de tu vida, nazareno, es el grito que retumbará en la gloria, encendiendo por tu amor la luz eterna, encendiendo esa claridad del día, cuando llegue el nazareno nuestra alma, cuando llegue el Padre eterno nuestra alma, cuando llegue nuestra alma a ella. Mañana volveremos a sentir la emoción de ver eso en la calle, tras ser los lados del Dios perfecto. Que el pueblo indigno se volcará de nuevo con su mayor devoción. Tras su nombramiento, el acto de la cuando cae la noche, aunque va a una posición en fecha y forma inusual, cuando cae la noche, no podemos evitar pensar en la madrugada del viernes. Mañana viviremos una noche como esa, la gran noche de la vida. Ese es precisamente el primer recuerdo que tengo de Jesús. Este momento de mi pregón no es para los padres de Jesús, ni para su voz. ¿O sí? La madrugada de Jesús, la noche del Nazareno, siempre fue una noche de oración y sentimiento. Y Lenin cuida tu cosa, como si en el dulce empeño te fuera algo muy duro, porque para ser cañadero, para sentir el orgullo de vivir en este pueblo, hay que cuidar nuestras cosas, aunque la fe no te llegue, porque él no te haga dentro. Aunque no seas creyente, te lo pido, te lo ruego, cuida nuestras tradiciones. Porque así es como aprisiona el cariño y el respeto de quienes viven de fuera para sentir nuestra historia, la que sembraron aquellos que dieron vida a la isla hace 3 siglos enteros. No te servirá de nada llamarte a ti mismo un lenguio si no sabes venerar lo que hicieron tus abuelos. Venerar, sí, venerar, y no a lo de los presos, ni de la pobreza humilde del que camina despacio tras de Jesús Nazareno. No hablo de la maravilla de Cagas y de Cireno, hablo de todo aquello que hace grande a los pueblos, que no es otra cosa, hermano, vecino y compañero, que reconocer la historia, reconocer lo que es nuestro, reconocer que la isla la hacemos grande de todos. Por eso te pido y juego que respetes esa noche, que es la noche de todos, la noche de los 3 siglos en la historia de tu viviendo. Respeta y te harás respetar cuando quieras que te mire como a un cabal vecino de este suelo familiar. Enséñaselo a tus hijos y procura que esa noche, la noche de San Fernando, la de Jesús Nazareno,
Tuvimos los más dueños, ni un solo. Se nos visitaron en nuestra casa para que tuviéramos un buen espíritu. La verdad es que yo, de nuestra querida hermana, esa tarde preciosa que vi ya hoy, un poco más. Días después de esa jornada, fui a ver a la señora para saludar a su marido con ella. Mi niña, la vida siempre.